Polísia Nasionál Timor-Leste detein koordenadór Aliansa Maubere Nasionál, Miguel Monsin, durante halo manifestasaun kontra desizaun polítika Parlamentu Nasionál, sosa karreta foun no laptop. Nafatin luta kontra tanba ne'e injustisa ne'ebé mak labele duni eziste iha ita-nia rain. Tenke luta kontinua. Ami defende lia-loos. Ami defende lia-loos. Kuaze tuku 9 dadeer masa demonstrante halibur an fali iha área kampus UNTL no estrada públiku besik Parlamentu Nasionál, kontinua ezije Parlamentu halo revizaun lalais ba lei pensaun vitalísia. Iha demonstrasaun ne'e akontese diskute maka'as entre demonstrante no membru Polísia Nasionál Timor-Leste kona-ba lisensa demonstrasaun no fatin ba demonstrasaun. Tanba la hetan konkordánsia atu mosu asaun violénsia, polísia kaptura koordenadór Aliansa Maubere Nasionál, Miguel Monsin, ho nia belun balun. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha manifestasaun ne'e, membru husi Aliansa Maubere Nasionál na'in-tolu hetan kapturasaun husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL. Iha manifestasaun ne'e mosu konflitu tanba polísia intervein no halo kapturasaun, inklui kaptura estudante UNTL balun ne'ebé hamutuk ho dosente UNTL tenta hakalma situasaun. Manifestasaun ne'e prejudika estudante UNTL husi Fakuldade Edukasaun no Ekonomia ne'ebé hala'o hela semináriu iha salaun UNTL. Dosente UNTL husi Fakuldade Edukasaun no Ekonomia tenta atu defende estudante sira, maibé la konsege. Estudante sira ne'ebé polísia kaptura deskonfia tuda Polísia Nasionál Timor-Leste. Dosente husi fakuldade rua ne'e mós entrega nia estudante na'in-neen ba PNTL. Reportajen Marciana Amaral, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Hodi estraga tan malu politik sira, malu sira. Ne'e mak injustisa boot ne'ebé mak la'o Timor-Leste. Direitu sidadaun ne'e sai la vale. A luta kontinua, malu sira.